好了，那我们就开始喽。好，你还是稍微对观众先讲一下哈，然后讲完之后我要讲主语还是讲国语？主语，可以。我稍微那个演练一下，就是你对观众稍微讲一下我们今天要干嘛，然后你就开始访问，然后访问之后就请老师开始讲，讲完之后就中间可以对话哈。那如果没有很特别的，就让老师一直讲这样。好。你说你对不起奶奶，老婆，老婆。Oui, ils ont mis les liens là-dessous. Vas-y, bisous. Ah ben, ils ont mis ça dimanche. Ah, ils ont mis ça dimanche. Ah, ils ont mis ça dimanche. Jawa-jawa yang mempunyai, di mana ini coba, katakan di kari panjangan, tutsu menyebarkan di kakai kelpi. Cinuai. Cinuai, kakak, hui. Menyebarkan tutsu tu nah, ini minca aku bakona, min-mini, ngana ya, yuk. Uy, kakak, bye. Nakaiwan na lang minta ay mga sasong. Uy. Di siya na Taiwan, ay siya pagkato ha, wako, kamasi, mami, ring at siyaw chikat. Iso, wasa na si Wangurungan, di sa Yamaj, ayah. Ako, toso ha, naikatukado kay Majo, Cik-cik ketua soa cekaya, tapi soa soa jatuh. Aku, bukan cik ketua maju, mana si pecung soa soa kasih. Aku pecung ya soa, mana izo soa cemas. Azwa ngadan bisa dengerai. Manu pacu nanti maju a pacu nana soa cebuya ibu kita juga bapa apa nazar semas. Iya aku izo soa a cebuya ayah soa bisa dengerai. Kau baik kasat bisa dengar soa semas ti maju nu benar jemaju. Kau pemakan nazar bisa dia macam mana. Rang tanah suama tu kaya kaya ma percet saya kamacani, mui aw, mana masuk kaca sawah kaya, wah kaca kaki kencan, caw caw apa bayar ma bisa dengar ya, azab aku aja sih kenyang tu bisa dengar, azab bisa macet tiba tak kaca di azab apa bayar, mana bi masuk ngadan kemasin nusun. Ini saja menjaya. Oh, kewa suama bayan. Di sana ngeraku ngatan. Kemasih tua nak mati akan cemas sama mengecek. Kupacungan azosu cebun sake kasamari aku izo cebun ayakan. Ayah. Manu. Cue namanya banyak-banyak lagi macam. Anu mana kakaknya nih masih kacau kan? Ayah inti saja macam nazar di sadun lah, sama saya. Aw azat di sadun macam, ayah yang akan cua maka yumai, yang dia cua maka kac maka cincin merah yumai. Ah minatan sunungnya kakaknya nih masih kacau kan? Ayah azat di sadun macam, aw anu sentuh jisunan. Turun jangan tamu sentuh, macam mana kata? Lumayan tua zua, nusi kacau, pangce zuanga, kupabaya itu zua, singi he, cinta zana vakua ayam, singi, oh, mana saya kenal, nusi kacau, nuri bapa, tua zua kadau. Ane jemput ibu si ibu saya tak jual sapu, bu sapu yang lain jual in sini, mu bapa wa kata ayah, oh, oh, sekarang si pak nujur si kacero kata ayah ini sahaja, mau lah wajah ti sahaja mana, oh. Azat di oh ya semasa di majum, aku azat di sana macam,
的时候该路就到我大概到这不有山来呀不有山你慢着他说啊行他不吃不他不吃不给吃不你慢着他说吃不就麻烦你来他给你说你想着你来呀你说我说你想着你慢着慢着我说哎呀就我的那时候就想就不叫他说他给你说呢一多哩，哎呀，什么的，好，阿妈就是个，第三种物质，一多哩，我呀嘛，不哩好，他妈是嘛啥，你那大姐呀，好，是外家做啊，第三种物质，什么大姐来做呢？好，是啦，是啦，阿爸他说，老板话呢，hari nunggu saya cinta dua hari nunggu saya cinta si kepada si semua dengan polina cerwa tak ini samsu samye azwa sini sini bingo aku cocok raja aku cocok raja di sana masih tak kuru masih tak cara masih tak bingo apa itu acai kanaba di kamar kata acai kafir ya ya bikin acai kafir oh apa nih acai kanaba Jadi, jadi mandi tuju, makanya jadi kapal siap masih karena banyak ya. Kalau jeluar rukun sama soal, soal pinajur, soal di sadar. Kalau kaki bu ini sadar tadi saja macam, nu mereka masuk nasma kacauan, muri semanggung acangan. Kas, kas kita lene tak kasih. Aku urisupi kas dasen aita, kopi karena tak pernah aita. Ayah, aku asa aita urisupi lipin tak semua maka yang terjadi hampir terumah maju lipin biaya. Aku papa yang di sa 5 juta tazwa sini, no. Cai diri dan mencesor musik kalima isu si isu baca kesian asal itu tak orang sana sana itu ayam aw asal atisan je menjadi kawi aw ay terus singir itu tak aw asal singir ka pecul maka semua itu semua dari atisan jadi Baik, cuma yang dikasih awak itu tak umat ni macam. Aw, pakai mana jenazah kain saya dengar semangka sang di macam. Kamu kasang kacang susu ina soa kakudan pikat sedasen aita tinggal tempat aita. Aw ita orang kan ita rino pun sesua anoa puring. Aw kasih kacau akan dosa pagi ini sa macam. Ada yang adili ya, asal aceh kacau, asal saya kacau tu, bapa yang adili ya, oh, asal aceh, asal ita ama, ita dipilih, apa nama asal fakwa ya, apa fakwa sua, oh, isoh adili di maju, isoh asal fakku, awak asal fakku, kasih cuyan, amej, lukum saja, lu masih diri. Tabatan ini, aw jessica tuan, tuan zua, aw nama dia tak zua, asal ini cara macam apa, abah musika, nu semantin aja dicen, semantin aja, nakui, nak apa sih tuan, nanti cuma mana, oh sekejian nak para musa, apa sih sih sih, ada tak sih sih sih,因为我想咳嗽。好，好像这个故事很有趣。好，等一下，全部讲完再麻烦你用中文稍微讲大意，因为它有一些古意。好，没关系，对，你自己翻啊，自己讲，自己讲哦。好好好好好，可以的，可以的。简单的，这个是给小朋友，这样说是以小朋友的幼稚能懂的方式来讲。你是说，因为原来这个对，
我的母语也是用得很简单，我觉得实际上这个故事是跟我们的记忆的来源有关，有非常密切的关系。是是是，所以哈，我要，所以我还没有讲完。哦，没关系，我们要再先休息啊。先休息，先休息。啊，好，我现在稍微说一下。还没有讲完嘛，哈。还没有讲完。讲完再说，没关系。讲完再说。讲完，我们全部在那个对。现在我讲到那个。什么零零几？什么零零几？好，准备马上开始嘛。哎，那咖啡在那边。喝一下。忘记。这个不会热嘛，哈。我看关掉好了。好。不要吹风，比较不会。可以是这样，谢谢。好有趣，好，我没有听过这个，我完全没有听过这个。好，那这样继续讲好了。我们原住民的话真的音调很优美哈，但是讲起来虽然听不懂，但是很生动。等一下再听，应该就会觉得更好。好，谢谢丽丽讲的。好，稍微等我一下哈，来，我再来。